Perpulungen si ikelengi Tuhan, selamat wari Minggu man banta. Mari lebe sipenangkih pengataken bujurta man Tuhan ras kita rende, Kaulah Harapen, ibabai pemandu lagunta. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina, i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Kebaktin-kebaktin i bas gerejanta tetap si ilakoken i tengah-tengah jabunta masing-masing, erkiteken wabah korona si langa banci iatasi seh bas paksa si genduari. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Minggu tanggal 31 Mei 2020, Invocatio Lukas 1 ayat 35, ogen Galatia 5 ayat 16 seh 28, khotbah Jesaya 63 ayat 11 seh 14, tema Itegu-tegu Tuhan BangsaNa. Monitoring kerna perdalanen perminggunta, laporan kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga tanggal 21 Mei 2020, si erbahan kebaktin i tengah-tengah jabunta i Runggun Kandis lit 104 kalak, persembahen 839 ribu rupiah, i perpulungen Garut 19 kalak, persembahen 105 ribu rupiah. Kebaktin Minggu tanggal 24 Mei 2020, si erbahan kebaktin i tengah-tengah jabunta i Runggun Kandis si pulung 135 kalak, persembahen 1.242.000 rupiah. I perpulungen Garut si erbahan kebaktin 19 kalak, persembahen 140.000 rupiah. I perpulungen Pencing Bekulau si pulung 10 kalak, persembahen 69.000 rupiah. Berita kerna kecibal anggota ngawan ni perpulungenta, enggo tubuh sekalak anak dilaki i tengah-tengah jabu senina turangta, keluarga Bapa Juanta Tarigan, PJJ Sektor 3, anak ras nande lit i bas keadaan mejuah-juah, anak enda tubuh i bas wari Selasa i bas tanggal 26 Mei 2020. Kerna kegiatan i tengah-tengah gerejanta, sermon pertua diaken enda sibahan i bas wari Minggu, tanggal 7 Juni 2020, ibenaken jam 15 karaben ringan i tengah-tengah gerejanta. Pelunasen angsuren kerja rani tahun 2019. Man banta kerina si langa melunasi kerna adangen kerja raninta i bas tahun 2019, banci siserahken ku bas pertua diaken i bas sektorta masing-masing. Persembahen persepuluhen i bas bulan Mei, arah keluarga calon panditanta Desmond Situmorang 150.000, PJJ sektor 3 2.250.000 rupiah. Persembahen pengataken bujur arah senina turangta keluarga Bapak Pebi Ginting perpulungen Pencing buena 1 juta rupiah, erkite-kiteken keluarga lit i bas keadaan mejuah-juah i teruh lias ras perkuah ate Dibata. Tujunna guna pembangunen kamar mandi i gereja Pencing. Si peduaken arah senina turangta Eliezer Tarigan perpulungen Pencing, jumlahna 100.000 rupiah, erkiteken Moria i tengah-tengah jabu enggo madan i bas pinakitna nari, itujuken guna pembangunen gereja perpulungen Pencing. Enda ngenca banci momo si peseh i bas kebaktin minggunta bas wari si sendah. Tuhan si masu-masu kita kerina. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me Wari Raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Mari dage sitaruhken kemahenta nangkih ku mimbar, sipuji Dibata sibabai pemandu lagunta. Ia si mereken pengadi, makana kita dorek minter kelin. Di Yesuslah si man temanta, e tentu malem pengatinta. Pesalanglah pusuhta, adi nembah man baNa. Pusuh si gulun, si ndong kelisah, totokenlah ku Ia. Ban Ia si mereken pengadi, makana kita dorek minter kelin. Di Yesuslah si man temanta, e tentu malem ateta. Senina ras turang, mari sipesikap ukurta, sibenaken kebaktinta. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Amin. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia, janah igelari Anak Dibata." Tersurat i bas Lukas 1 ayat 35. Sipuji Tuhan alu ras kita rende ibabai pemandu laguta. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata Bapanta si mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati lenga kusikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu Si Badia ngkuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa maka enggo iberekenNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku, seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben, lepak aku i bas encibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole nggejapken kelepakenta i bas paksa teneng, siukurken kelepakenta mari sibenaken paksa teneng. Amin. Siakuken dage salah lepakta man Dibata arah ende-endenta ibabai pemandu laguta. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta guna mpegegehi kita i bas nggeluh enda nina, "Kubereken kesahku man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatku terkelin kap." Tersurat i bas Joel 2 ayat 20a bage pe ayat 32a. Sipuji Tuhan arah ende-endenta si ibabai pemandu laguta. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, bagi enggo iaturken i belang-belang gerejanta GBKP enda. si ibuat i bas Kitap Padan si Mbaru, surat Rasul Paulus man perpulungen Galati, Galati bindu 5 ayatna ayat 16 seh ku ayat 26. Kitap Galati bindu 5 ayat 16 seh ku ayat 26, iogeken kami Kata Dibata, nina bagenda. Sura-surangku, e me Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la mata-mela, nembah man berhala ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, perampus dingen kepentingenna saja ngenca iukurina. Erbahanca perpecahen dingen erpihak-pihak. Si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken man bandu nai, maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagi enda labo banci ndat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna dingen ngasup ngkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. Labo banci meganjang ukurta, ntah sitokoh-tokohen, ntah pe sician-cianen. Seh i jenda katana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, selamat wari Minggu man banta kerina. Ras i bas kesempaten enda, aku, Pandita Albert Purba, si genduari ertugas selaku pendeta oikumene i Klasis Herford i Jerman, mabai renungenta i bas kesempaten si bagenda rupa. E maka, ope denga kita nerusken renungenta ras ngoge Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, terpuji Kam, sebab keleng ateNdu ngarak-ngarak kami. Lit rusur ketedehen ate kami jumpa ras Kam. Bage pe bas kesempaten enda erkelangken media, teknologi ras kebaktian virtual enda, reh kami ku Kam, Tuhan. I bas kebaktian Minggu kami, dingen enggo sikap pe kemahenNdu erbelas i bas keterbatasenna. Ajari ia, nusur KesahNdu si Badia pe man kami kerina gelah ierti kami kataNdu, ras itandai kami Kam arah kata si irenungken kami bas kebaktian sendah. Ngerana Kam, Tuhan, i bas Yesus. Amin. Bahan renungenta iangkat erpalasken kitab Nabi Jesaya, bindu 63 ayat 7 seh 14, kuogeken bagenda nina, Jesaya 63 ayat 7 seh 14. Kiniulin Tuhan man Israel. Ateku nuriken kerna kekelengen Tuhan si la lit sibarna. Kupuji Ia erkiteken kasa kai si enggo ibahanNa. Man bangsa Israel enggo mbue kal pasu-pasuNa erkiteken kekelengenNa si tetap ras perkuah ateNa. Nina Tuhan, "BangsangKu kap ia, e maka labo banci Aku itipuna." Erkiteken si ikelinina bangsa e i bas kiniseranna nari, labo malekat tapi Tuhan jine kap si ngkelinisa. Erkiteken kekelengenNa ras perkuah ateNa, ipulahina bangsa e i bas paksa si enggo lepas, lalap ipekena-kenana ia. Tapi ilawanna Tuhan janah ceda kal atena, janah ceda kal ate Tuhan ibahanna. Erkiteken si e, Tuhan erkusur jadi imbangna janah iperangi Tuhan bangsa e. I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa suruh-suruhen Tuhan nai janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini peminpin-peminpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahNa si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsana arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanna paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana, itegu-teguna bangsana erkiteken si e ermulia gelarna." Terjeng jem pengogenta. Senina ras turang, i bas situasi pandemi bagenda rupa COVID-19, COVID-19, COVID, pandemi corona, banci jadi gelgel turah penungkunen, i ja Tuhan? Di manakah Tuhan di tengah penderitaan, di tengah kegentaran? Bagi penungkunen bangsa Israel, tupung ia i tengah keadaan bahaya, tupung ia ngenanami kiniseran si mberat, nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahNa man si badia man Musa?" Penungkunen enda labo kita ngenca si melaskenca. Labo bas jaman enda ngenca penungkunen enda lit. Tapi segedang sejarah perdalanen geluh jelma manusia, lalap lit penungkunen si enda. Janah la mberandigan pe banci terjabap alu tuntas. Sebab penungkunen e, e me kap sada penungkunen kerna misteri Dibata, dingen la lit si ngasup nerangken misteri e adi la kin Dibata jine. I bas kesempaten enda, iajuk kita rukur ras tetap nginget. Bagi nina temanta bas wari si sendah, maka Dibata negu-negu perdalanen geluh bangsana. Uga kin itegu-tegu? Adi siinget kita negu-negu, ntah itegu-tegu, tentuna keadaan si itegu e paksana. Perlu kal isampati, itatah bagi kita negu anakta, ntah kita itegu orang tuanta. E maka, adi nina temanta bas wari sendah, Dibata negu-negu bangsana, Dibata ngarak-ngarak bangsana. La kita mberai tadingkenna. Tuhan hadir di tengah bencana. Tuhan hadir di tengah penderitaan. Jadi, kai dage si perlu sipekena? Maka sikejapken Tuhan e reh i bas geluhta. Tentuna pengangkanta. Caranta rukur ras ngejapken kerehen Tuhan e. Labo ka perlu sisungkun, kai kal nge enda enggo salah kami, dosa kai kin nge enda enggo ibahan jelma manusia enda maka enggo bagenda kal sangatna mara kelese enda, pandemi enda. Adi kerna pandemi, labo gundari denga ngenca lit. Labo bas zamanta enda denga ngenca. Tapi i bas piga-piga waktu si lewat, ntah piga-piga abad si lewat pe pandemi enggo me pernah ngkenai sada-sada kuta, ntah pe melala ingan doni enda. E maka, hal si penting silakoken e mekap mpetudu caranta rukur ras Kata Dibata, segelah siangka dingen sigejapken keleng ate Tuhan i tengah geluhta, subuk mesera ntah lang gia. Senina ras turang, nina ndai nabi i bas ayat 7, "Ateku nuriken kerna keleng ate Tuhan si la sibarna." Bage pe nina ndai katakenna, man bangsa Israel enggo mbue kal pasu-pasuna. Erkiteken kekelengenna si tetap ras perkuah atena. E maka labo lit relevansina bicara turah i bas pusuhta penungkunen, dosa kai nge enggo ibahan jelma manusia maka enggo bage sangatna kal. Baban geluh paksa enda. Lang. Sebab nina ndai bas ayat 7, keleng ate Dibata la ersibar. Gelemlah bas pusuhta maka mbue pe dosanta, mbelin pe kesalahenta, belinen denga keleng ate Dibata. Mbue pe sibahan kekurangen, tapi belinen denga pasu-pasu Dibata. Enda me lebe titik berangkatta, enda me pijakenta. Maka la kelsehen kita ndalani wari-warinta i bas masa-masa pembatasan berskala besar, ntah pe igelari lockdown, ntah igelari tah alu istilah kai pe gia, sebab kekelengen Tuhan, pasu-pasu Tuhan, belinen ras la sitik pe lit kurangna. Adi nina bas Pustaka, la kiniseran, la pedang, la penakit, la kematen si banci nirangken kita ras keleng ate Tuhan. E maka, selaku kalak si erkiniteken, marilah sihindari penungkunen si bagenda rupa, i ja kin genduari Tuhan e. Tuhan e i je nge. Ras kita nge genduari, la kita mberai tadingkenna. Pengangkanta nge si la denga payo, maka la sigejapken Tuhan e reh. Nina i bas ayat 13, arah penunggu-nunggu Tuhan perdalanna paguh. Bage pe bas ayat 14, itegu-teguna bangsana erkiteken si e termurmur gelarna. Tuhan negu-negu kita. La kita itadingkenNa, dingen la mbera sekali pe kita itadingkenNa. Sekalak penulis lagu rohani si tergelar Julie Hausmann, sekalak diberu berkebangsaan Jerman. Menurut ceritana, ia la erjabu ras alasenna la erjabu erkiteken ia mengalami trauma erkiteken tunangenna sekalak misionaris mate tupung ia ndalanken tugas misionaris i bas pos misi si jadi tanggung jawabna. E maka, erkiteken pengalaman traumatik enda, Julie Hausmann nulisken sada syair si dungna ibahan jadi sada lagu si cukup terkenal. Mungkin adi kuendeken kari kita pe banci metehsa mis lagu kai e, sebab lagu e pe lit i bas Kitab Ende-enden GBKP. Nina Julie Hausmann i bas laguna si terjudul So nimm denn meine Hände, nina bagenda, So nimm denn meine Hände und führe mich bis an mein selig Ende und ewiglich. Ich mag allein nicht gehen, nicht einen Schritt. Wo du willst gehen und stehen, da nimm mich mit. Lagu enda mungkin megati pe siendeken. Adi soge, adi sinen Kitab Ende-enden GBKP nomor 54 nina, "O Tuhan, cikep tanku, teguhlah min. Seh megelap matangku, terjaga kin. Lado reme erdalin sisa kepe. E maka Kam, o Tuhan, min rembak pe." Tuhan cikep tanku. Adi nina Julie Hausmann, "Ich mag allein nicht gehen." La ateku erdalan sisada, Tuhan. Nicht einen Schritt. La selangkah pe ateku sisekalak erdalan. Wo du willst gehen und stehen, dann nimm mich mit. Ku ja Kam lawes, babalah aku. Ich mag nicht allein gehen, nicht einen Schritt. Wo du willst gehen und stehen, da nimm mich mit. Baba aku, Tuhan. Ku ja Kam lawes, ku ja Kam erdalan. Jadi, labo perlu sisungkun, i ja kin Tuhan e. Sebab ras kita, ras kita nge Ia lalap. Adi nina ka i bas pasal si deban, i bas bindu si deban, bas kitab Jesaya enda, "Kuembah-embah Kam." Adi iembah-embah Tuhan kita, tentuna lalap kita bas ampunNa ntah bas gurungNa. Mungkin pernah sioge puisi Tapak Kaki di Pasir, si nuriken kuga kalak si protes man Tuhan, tupung itatapna ku pudi, i bas kersik i pante, nindu, "Tuhan, la Kam kutadingken." Nindu, "Tuhan, ras Kam kami lalap." Tapi kutatap ku pudi engkai maka dua tapak-tapak nahe ngenca, adina ras kita tentuna empat, Tuhan. Maka nina Tuhan ngaloi bana kai, "Ras kap kita, anakku. Kumbah kap kam paksana. Tapak-tapak si idahndu ah, tapak-tapak si dua si idahndu ah, e me kap tapak-tapakku jine." Senina ras turang, enda pengangkan si arus si gelem nteguh, maka megati i bas kondisi si mberat, i bas kecibal kegeluhen si la bagi ukur, siakap kita-kita bene, labo kepeken Tuhan nirangken kita. Tapi iampuna, la terjeng iteguna pe, iampuna, iembahna. Seh kam ubanen sampai memutih rambutmu. Sampai memutih rambut. Ertina, seh lanai kam ergegeh, seh kam metua. Bagi adi nina ndai bas terjemahen cakap Karo, seh megelap matangku, seh megelap matangku, terjaga kin. Seh megelap matangku, ertina kututup matangku, lanai kuidah kai pe, erkiteken tendingku enggo mulih ku Kam, badanku mulih ku abu. Senina ras turang, Dibata negu-negu kita, Dibata tetap rembak ras kita. La perlu sikataken, "Uga dengalah geluh kami enda, uga dengalah bagenda. Ntah kami denga, kami nge enda si liahna kal zaman enda, generasi enda." Lang. Labo kita si liahna. Uga denga kal nge kami Indonesia enda, kami i Kandis enda, kami i Riau enda, Riau Sumbar enda, ntah i ja pe gundari kecibal geluhta. Labo kam ngenca je i kutandu bage, kami pe jenda. Enggo 3 bulan i rumah. 3 minggu enda denga nge kami banci mulihi kebaktin i gereja. Ras puji Tuhan, i bas wari Minggu enda sepakat kami bas rapat pendeta, aku ka isuruh lako maba renungen i bas gereja. Lang aku enggo hampir 5 bulan enda la khotbah pe. Ras ningkapken khotbah enda enggo kuakap latih erkiteken ndekahsa lang. Lang sangana aku tugas i Runggun, Jakarta Pusat, enggo ka kuakap latihsa ka pe, perban buesa ka khotbah si man pesikapen. Enda enggo ka latih erkiteken lanai lit man pesikapen pe. Jadi uga pe memang geluh enda la pas. Senina ras turang, pas ras la pas gia siakap kecibalta. Tapi Kata Dibata nuriken man banta, tanta enda icikepna, igelemna. Ras adi bas ayat si deban pe ijelaskenna man banta, la terjeng cikepna, la terjeng teguna, tapi iembahna, iampuna. E maka pindolah rusur Kesah Si Badia ngingetken kita kerna pengangkan si payo enda, gelahna ulanai rusur sisungkun penungkunen si la perlu sisungkun selaku kalak si erkiniteken. I ja Tuhan, dosa kai kin enda si enggo ibahan kami? Lang. Mbue pe dosanta, keleng ate Tuhan belinen asangken dosa e. Tuhan e la ndauh, Rembak kal Ia ras kita. Ras mungkin kita pe selaku perpulungen megati siendeken ende-enden El Shaddai. Ma lit ah ndai laguna, lagu rohani, "Tak usah ku takut, Allah menjagaku. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa." El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Nina ahli bahasa si mpelajari bahasa-bahasa Alkitab, bahasa Ibrani ntah bahasa Heber, kata Shaddai dibentuk dari kata Shad. Kata Shad e ertina susu. Jadi, pemahamen kerna El Shaddai ibayangken kalak Israel i bas waktu-waktu si lewat bagi sekalak pernanden si paksana pepinemken anakna. Shaddai. Jadi bagi sekalak anak si paksana muas, si nderkuh, dingen metedeh atena nandangi inemen idur nandena nari. Bage me kepeken geluhta senina ras turang. Tupung kita nderkuh, tupung kita serko bagi anak, gara-gara anak si kitik, enggo muas, enggo melihe, dingen minem atena. Bage me Dibata alu tanna itangkapna kita, iampuna, ibabana ku ampunna jenari ipepinemna. Banci sibayangken, banci siidah uga sekalak nande si ranak kitik, ipepinemna anakna, dingen isapu-sapuna anak e seh tenang, jenari itatapna ayo anakna, puas kal ia lako. Jadi arah ende-enden El Shaddai tole itambahi pengangkanta kerna ise Dibatanta si lalap ngarak-ngarak, negu-negu, ras nemani kita. Janah i bas wari sendah sirayaken Pentakosta, wari nusurna Kesah Si Badia. Kai ertina? Maka nina Tuhan Yesus, Kesah Si Badia reh nampati, ngapuli, ngajari. I bas kecibalta si bagenda rupa, Kesah Si Badia reh ngingeti si lupanta, ngingetken kita. Ntah ndube lupa kita kerna keleng ate Dibata. Kesah Si Badia e reh iuseken Dibata gelah kita terapul dingen la mbiar kerna wari pepagi. Bage pe Kesah Si Badia e erbahan kita la terjeng jadi kalak si ngaloken pasu-pasu, tapi pe jadi pasu-pasu man kalak si deban. Alu njaga diri tetap sehat, dingen la ka melanggar protokol si itetapken pemerintah. Gelahna kita menjadi pembawa kehidupan, bukan pembawa kematian. Sebab Kesah Si Badia i japa pe ia, ku japa pe ia reh, ibabana kegeluhen ras pengelimbarui, pembaharuan. Jadi kita pe, adi ninta kita ngaloken Kesah Si Badia, dingen sirayaken nusurna Kesah Si Badia wari enda, kita ka pe maba pembaharuan, maba kegeluhen, maba arapen. Em ertina Dibata ras kita. Adi Dibata ras kita, si deheri kalak si deban, turah i bas ia semangat kegeluhen. Sebab si reh ras kita e, e me kap Dibata si nggeluh. Bage me senina ras turang. Berat pe genduari kecibalta, si ingetlah Tuhan negu-negu kita, sebab kita bangsana. Dingen la terjeng kita itegu-teguna, tapi pe iembahna bagi nande, bagi bapa ngembah anakna. E maka pendungi kata ning kami, ndekah lego kayu meranggas, ranggasna megara, ibahan gamber, gia korona paksana kal nggasgas, keleng Dibata, lalap nge maler. Acem isuan, acem erbuah, piari bijina, man nakan leto, si barema ku ngerana sendah bas khotbah, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan kami, terpuji Kam, sebab kataNdu ngingetken kami, dingen petandaken man kami ise Kam, Dibata si tetap negu-negu ngarak-ngarak, dingen numpak-numpak geluh kami. La kami tadingkenNdu, la kentisik pe kami sirang ras Kam. La terjeng kami iteguNdu, iampu, iembahNdu pe kami, Tuhan, bagi nande, bagi bapa, ngampu ngembah anakna. Tek kami, iaminken kami kataNdu, dingen malem ate kami kesahNdu, ngingetken kami rusur, sebab kesah e ka pe ngapuli kami, dingen ngajari kami kerna kiniteken si payo, kerna ise Kam, kerna ise kami, manusia si itepaNdu ras keleng kal ateNdu. Terpuji Kam, Tuhan, terpuji Kam arah kami ndalanken kataNdu si ipelajari kami wari enda. I bas Yesus Kristus. Amin. Bage me senina ras turang, mejuah-juah man banta, sampai berjumpa kembali i bas kesempaten si deban. Selamat wari Minggu ras nina i bas kebiasaan kami i Jerman, Auf Wiedersehen. Tschüss. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan i doni enda, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuh Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen tersurat i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, ras kita rende ibabai pemandu laguta. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen bage pe pertoton syafatta, sipesikap ukurta ras kita ertoto-ertoto kita. Meriah malem ate kami, Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu. Igejap kami, Bapa, kai si lit bas kami e ialoken kami bas Kam nari kap. Tanda keriahen ukur kami bas paksa enda, i bas MingguNdu si badia enda. PemereNdu e persembahken kami sada bagi si tanda keriahen ukur kami man baNdu. Pasu-pasu, Tuhan, persembahen kami si kitik-kitik enda. Maka banci enda ipake guna pegegehi pelayanan pebelangken beritaNdu si meriah i tengah-tengah doni enda. Terkhusus, Tuhan, tengah-tengah gerejaNdu GBKP enda. Tambahi man kami gegeh, kesehatan, pengertin, rikut ras rejeki. Guna reh beluhna kami, Bapa, nehken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Jenari pang pe kami, Bapa, guna ngendesken kula tendi kami si jadi persembahen si nggeluh i adep-adepenNdu si badia. Bahan, Tuhan, maka ola kami enggo erkiteken ersembah man baNdu i bas minggu enda igejap kami, kami kekurangen. Tapi tek kami, Tuhan, Kam kap si ncukupi kebutuhen kami si tep-tep wari. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami, Tuhan, kerna perdalanen perpulungenNdu i tengah-tengah runggunNdu, runggun Kandis enda. Bapa si ni Surga, i tengah-tengah wabah Covid-19 si ialami kami i bas paksa enda, Tuhan. Babai kami, Tuhan, tegu-tegu kami, Tuhan, gelah ngasup kami katawari persembah man baNdu aminna gia wabah Covid enda pe reh i tengah-tengah kami i bas paksa enda. Ajari kerina, Tuhan, serayanNdu pertua diaken, calon pandita bage pandita, guna nehken pelayanen i tengah-tengah perpulungenNdu. Gelah banci, Bapa, perdalanen perpulungenNdu erdalan alu mehuli, aminna gia lit Covid melanda ku tengah-tengah geluhen kami. Bapa si ni Surga, labo lit gegeh pemeteh kami, Tuhan. Tapi tek kami, Tuhan, i bas Kam labo lit si metahat. KuasaNdu ngenca lit, Bapa, i tengah-tengah doni bage pe i Surga. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami tole, e me kerna piga-piga kekelengen kami, anak kekelengenNdu, i tengah-tengah perpulungenNdu, i tengah-tengah runggun enda si berulang tahun i bas minggu enda. E me senina turang kami Bapa Algiben Ketaren, bage pe senina turang kami Firman Barus, la ketadingen senina turang kami Brema Surbakti, bage pe diaken Nande Yola Beru Ginting, bage pe ras Rizky, si berulang tahun, Bapa, i bas minggu enda. Bapa si ni Surga, i bas tambahna umur senina turang kami enda, Bapa, Kam tole si masu-masu ia, mereken tole kejuah-juahen kesehaten ku bas wari-wari si reh enda. Bereken tole pengarapen man bana maka i bas ia nggeluhken geluhna i babo pertibi enda, ngasup ia katawari pe ernalem man baNdu, janah ngasup ia katawari pe ngataken bujur ku adep-adepenNdu i bas umur si enggo bertambah ibereken Kam man bana i bas paksa enda. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami tole, Tuhan, e me kerna jabu senina turang kami, Bapa Juanda Tarigan. I bas piga-piga wari enggo si lepas, Tuhan, enggo ipelimiken Kam sada anak dilaki ku tengah-tengah jabuna. I bas tanggal 26 Mei si lepas. Bapa si ni Surga, ertoto kami man baNdu. Kam, Tuhan, si masu-masu anak enda. Bereken pertumbuhen si mehuli, gelah anak enda bertumbuh alu mehuli, maka jadi kemalemen ate pagi ku tengah-tengah jabuna. Tama kemulian pe man gelarNdu si badia. Man orang tua duana, Tuhan, bapa bage pe nande tengah-tengah jabu. Bereken kesehaten, kejuah-juahen, gelah ngasup ia ndidik anak enda, ngasup ia pekena-kenasa, terlebih-lebih mabaisa erkemalangen man baNdu. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami tole, Tuhan, e me kerna senina turang kami i tengah-tengah perpulungen Pencing. E me senina turang kami Bapa Pebi Ginting, si enggo nehken persembahen pengataken bujurna man baNdu, tanda keriahen ukurna. Bapa, pasu-pasu persembahen senina turang kami enda. Sebab igejapna, Tuhan, keriahen kemalemen ate ialokenna i bas Kam nari ras kesehaten kejuah-juahen. Reh ia ersembah man baNdu, Bapa, ikatakenna bujur man baNdu i bas minggu enda. Pasu-pasu, Bapa, persembahen senina turang kami enda. Kam si ersimulih man bana. Pasu-pasu kesehaten ras pendahinna, gelah tole si idahikenna icukupi Kam kebutuhen geluhna, katawari pe ngasup ia erpengarapen man baNdu. Bage pe senina turang kami, Bapa Eliezer Tarigan, si enggo gejapken perkuah ateNdu. I bas sedekah enda lit pinakit i tengah-tengah nande tengah jabu. I bas paksa enda, Tuhan, kerna pinakit i bas nande tengah-tengah jabu enggo erleka. Igejapna, Bapa, maka Kam, Bapa, si ngaturkenca malem atena, Tuhan. Ikatakenna bujur man baNdu i bas wari Minggu si badia enda. Pasu-pasu, Tuhan, persembahen kami, persembahen senina turang kami enda. Gelah tuhu-tuhu, Bapa, banci pakeken enda guna pekena-kena rumah pertotondu. Tambahi tole kesehaten Tuhan ku tengah-tengah jabuna. Tambahi kiniersadan arih, tambahi kemalemen ate, katawari pe Tuhan malem atena, terpuji Kam Bapa segedang-gedang geluhna. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami man kerina perpulungenndu Tuhan, serunggun kandisenna, aminna i bas kandise enda pe, i perpulungen Garut, perpulungen Pencing bage pe perpulungen Betuah, Kampung Karo, pasu-pasu kami kerina Tuhan, bereken kami kemalemen ate, gelah katawari pe ngasup kami ngataken bujur ras pengarapen man bandu saja. Bapa kami si ni Surga, mbue denga si arus pindo kami man bandu. Tapi tek kami Tuhan, ope ibelasken kami enggo tek Kam kai si perlu man kami kerina anak-anakndu. Terlebih Bapa, alemi Kam salah dosa si iban kami. Maka ula erkiteken salah dosa si iban kami terhalang pasu-pasundu, si atendu peseh Kam man kami kerina anak-anakndu. Bagenda Bapa, toto sembah kami reh kami ertoto man bandu. I bas gelar Anakndu Yesus Kristus, Tuhan si enggo jadi pematang kegeluhen kami. Amin. Genduari bengket kita ku bas perpadanenta man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku si jadi ingan Kesah Si Badia ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ringan i bas kegeluhenta. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah Kesah Si Badia. Kam me penampatku, si pengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Si pepaguhi perpadanenta man Dibata arah ende-endenta ibabai pemandu lagunta. Mari ras-ras kita ertoto bagi enggo iajari Tuhan Yesus kita ertoto, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni bage pe ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemilah salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenta jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.